Haimena je tingchua ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai ’ncheukeu zie 25 tingkum 2023, ’ntak mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Assam, Dima Hasao District ge anui Zeliangrongme lungme leine chi ra hangge châugume mi hang sia ze zaine ’nra ze bamme, namai ’ncheukeu hezie 25 tingkum 2023, ’ntak mai tingchua ’nchat 10 gene hegî ’nchat 2 kechang beria Holy Spirit Hospital reheuki ge ’ntane michu piebe free treatment bam gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene châugume mi hang i mak zai ’nra ze bam ma, chi Holy Spirit Hospital reheuki ge ze tingchua ’nchat 10 gene hegî ’nchat 2 lungki ge wang ze pie dau dui lei ze kacheu de lei. Zai chige reheu ibe ramme du lui ra hangge nang mak ze ’ntane free ne ngau gu, gastric ge problem bam mei, taktewkeu lak meime hangge du vitamin pei gu lei ze acheu zaine pressure kieme hang du ngau gu lei ze kacheu de lei. Chuna district lungki ge ai Holy Spirit Hospital reheuki bambe ze, reheuki mâ keda dabe suna district lungge ilangbe reheuki kau de lei. Chipau ziegene tingtie gene mi hang sia ze bamme zaine kanrame reheuki i leibe ge pie ra hangge tat ra, i gum ze kecharangkang ga ze bam ma, namai ’ntak mai ze free ne pie rabe ge ze pehî ilangbe de lei. Chipau ziegene haimena ngauraube tew mak ze châugume mi hang sia ze bam ma, tingchua ’nchat 10 gene hegî ’nchat 2 lungki ge ze wang ze chi Holy Spirit Hospital reheuki ge pie dau dui de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kuki menai ’ngkime kakge kakleube patbe lam gene Manipur Imphal gene Tamenglong tat ra hangge gari anui Nagame gu passengerme je pungbe tatpatbe gari ze ’ngkime bau ne nîm ni de lei ze kacheu de lei, gari ze tew ’nsau lu ze. Zai chige ’ngkime ramme ne anui Nagame gu passenger ziemmename je pungbe gari Manipur Imphal gene Tamenglong tat ra hangge tatpatbe gari ze Langjing benai Sangaithel kacheube kakgi gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui je tew ’nsau lu zaine nîm lu ze ’nchat kakechum gum ze tew kakleu de lei ze sa lei. Zai Gaanphiu Press mâ ’nsapaume suage gari kakereibe peu driver zaine gari lungki ge chume passengerme ne sa ze ’ngkime ramme ne penui gu meru i kakesangbe ramme zaine pharmacy hangge reheu pungbe ramme ze du ’nchichi ne sâu dia kai ra hang rang de lei ze du kacheu lei. Zai chige anui Zeme mina hangkat passenger kau 11 IRB sipai tew ra hangge training tew ra hangge kuâ ze bambe peu Tamenglong District Tousem Subdivision Imphal kelo ge lungbe peu Pauria Phame kacheube peu gu merua kechâm châmbe ramme ze ’ngkime ne sudat di de lei ze acheu. Zai chirunne mak ze pharmacy hangge reheu lu ’ndui gaibe ramme ze du suni zai gari kakereibe peu driver gu merua ibe ramme kecharangkang ramme ze du chi ’ngkime ramme ne sutat ti de lei ze kacheu de lei. Zaine chige ’ngkime ramme ne sutat tibe reheu pampaupeu zi ze Kabuibi Kamang Gangmai, zaine gari kakereibe peu driver zi ze Pochamgai Malingmai lei ze kacheu de lei. Zai pe gu gari ze Tamenglong gene Imphal tat ra hangge registration ze tew lu ku de lei. Pe gu gari zi ze Bolero zaine pe gu gari registration number ze MN07D 2110 lei ze sa lei. Zai chige press mâ ’nsapaume suage Bolero gari kakereibe peu driver ne sa lei. ’Ngkime ramme ne penui ne ai hill area ge Kukime hangge mâ merua ramme pungtat rabe hangge ning gai lu ze penui je nîm lei ze kacheu de lei. Zai penui gu gari gu chabi keys du ’ngkime ramme ne suni zaine penui je kakedung de lei ze kacheu de lei. Valley gene hill area zaine peloram ramme ge mâ merua ibe ramme ze pungtat mak ra hangge. Zai aigum ze anui Nagame je Manipur ge ’ngkime ne ’ndaigum ze tew kakleu mei kacheube lam ge chimi ra hangge Manipur Imphal gene Tamenglong tat ra hangge passenger ziemmename ram je pungbe gari nîmbi hi ze tingchua ’nchat 10 ze kat ze minute 30 ge lei ze kacheu de lei. Zaine penui je ’mpat kai kakedaibe ze hegî ’nchat 2 ze minute 25 aigum hi gene ’mpat kai kakedai de lei ze kacheu de lei. Chi passenger gari lungki ge chume ramme ne penui pi ne Manipur Imphal gene Tamenglong tat ra hangge kabei dege chabi gari gu pei kakedai de lei ze acheu de lei. Kagene driver ne chi ’ngkime ramme dage penui gu merua ramme i kakesangbe ramme sunibe ramme ze kie bei dege minute 10 lungki gene aigene tat ra hangge driver ze kedung de lei ze kacheu de lei. Tat mak dizai na tewchat ra hang du kakedung lei ze sa lei. Zaine penui gu statement ge sa lei, Imphal kelompeu anui Zeme Pauria Phame IRB sipai training tew ra hangge kuâ ze bambe peu Imphal gene pe gu uniform, badge uniform tei lu ze, ai Manipur Imphal gene Tamenglong tat ra hangge chipau gari ge chubepeu du lei ze ’ngkime ramme ne nîm lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai kamai ge sa lei, Assam ge railangbe hedui lungki gene tanrui rabe tunnel bukda ze Assam gu government ne teleu ra hangge kedaloi de lei ze kacheu de lei. Zaine ai Brahmaputra Assam ge ’nggeuki dilangbe tatka ra hangge tunnel pelungki gene hedui lungki gene bukda teleu rabe ze Numaligarh benai Gohpur kage lei ze kacheu de lei. Zai chipau bukda tunnel teleu ra hangge kecharangkâng crore chang seruk tender ze pa kedaibe keu ge wangkeu gu de lei ze kacheu de lei, zai let kai gu de lei ze sa lei. Zai Russia kedei ge chuna Russian sipaime benai Russia kedei ge sipai ’ngkimpungbe bau private military Wagner Groupme kage kakleube pat ze hereitew ze civil war chu de lei ze kacheu de lei. Zai Russian Defence Ministry zaine Russia kedei gu President Vladimir Putin ne Russia kedei ge ’ngkim sipai pungme bau private military Wagner sipai ruge dilangbe peu chief ze nîm ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Russia kedei ge ’ngkim sipai pungme bau Wagner Groupme lei ze Ukrainian kedei ge Russiame ziegene Ukrainian sipaime ze hereitew ze bam kau de lei. Leuse du Russian kedei gu Defence Minister Sergei Shoigu ne ai Wagner sipaime bambe bam Ukrainian kedei ge pe gu sipaime je rocket kap kai ra Wagner sipaime je tew'ngga kamne ra hangge rang gai beibe ziegene Wagner sipaime ruge dilangbe peu chief Prigozhin ne pera ta ze video audio teleu lube ze du upload tew gai de lei zai kai gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russian kedei gu sipai Wagner Groupme bau ne chuna Russian kedei Rostov-on-Don kacheube bam capture tew ze guane lei ze ’nzenai kamai ge video mami du release tew gai de lei. Zaine Wagner Group sipaime ruge dilangbe peu Prigozhin ne Russian kedei gu Defence Minister Sergei Shoigu benai Russian sipaime ruge dilangbe peu Top General Valery Gerasimov kacheube peu ze Southern City ge pechu hedau ra hangge du demand tew ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Russianme gu sipaime benai Wagner sipaime kage kakleube pat ze civil war herei ze tewchu la da. Zaine Wagner Group sipaime ne Rostov-on-Don kacheube bam headquarter Southern Military District ge du guane lei zaine penui ne capture tew ne lei zaine chige chuna Wagner Group sipai ruge dilangbe peu la de lei ze kacheu de lei. Zai ’nzenai kamai ge Russian sipaime ne helicopter neilimbe tei lu ze Wagner sipaime je kanggi de lei zaine penui gu gari ramme ge du bomb kai ze kanggi de lei zai chigene Wagner sipaime mina hang mengeu chai di leibe pangka du seu lei. Zai Russian Moscow capital city ge du ai Wagner sipaime ramme ne gedung ze penui gu herei gari ramme tei lu ze herei wang gu de lei beibe ziegene mâ ’ntingsang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Russian kedei ge ai Wagner sipaime ne sipaime ruge du peranchilangme bau de lei. Zaine Ukrainian kedei ge Bakhmut city kacheube du ai Wagner sipaime ne guwang ze capture tewbe city de lei herei chube gene chu ze. Zaine chuna ai Russianme nai Wagner sipaime kage kakleube patbe za tingtie Ukrainian kedei ge Wagner sipaime Ukrainian sipaime je hereitew ze Bakhmut city ge bambe ting ge Russian kedei gu government ne hereime ru, zaine kecham cham ketew kesak ramme, bomb ramme, guli cheu ramme, lang gai ta dibe ziegene ai Wagner sipaime ruge dilangbe peu Prigozhin ne Bakhmut city ze Russian Defence Ministry dage bala gui lu ze penui a tatrimna di kau de lei. Chigene seu ze Russian Defence menai ai Wagner sipaime kage kakleube patbe gene chuna civil war tew ra hangge chang kau de lei. Aigene nemai ’ncheukeu hezie 25 tingkum 2023 ’ntak mai tingchua kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze tuâ de lei.